Nabi Allah, Nabi Allahu Rabbi batuaki so Nabi Muhammad kita hai sahabat dan saudara assalamualaikum kesidang bersama oi cubola gabatana mana ngacuri to malumnya kami kekurangan suara ada puntangan setiap kita nanggali terjadi namanya bersuara banyak anyu jari iyolah limu buah hukum mana wajib dicitu pertama sadar sembahyang kedua ketiga bersakarakan puasa kelima nayaji atena kuasa itu sebabnya jari nalimu ya ikhwani kalau hikmahnya ke dalam negari pertama banamu siang pujari seni saratu di dalam negari kau tua bertanya pagi nana kadua salunjua namanya jari samisaran cara dia pandai di dalam negari kau untuk apa nunjuk ikut dan ini ketiga bernamodan daripada kawannya tangga tertinggi sangisara kuat nak kabarani umpamu tentara dengan polisi keampe banamu dari mani sangisara kayu di dalam negari kamu tua pelakekan minta jopodi kasalah tinggal di negari kalimu kalikian kita sekali sangisara ayah nana bali mo ini ko indah sapaka apa karajo selamat apa di jinja kesamanya bare ke dalam negari lanjut bagi itu nana bali mo itu ko indah sapadu seorang mailo na lain mengayu ko bahasa siapa malin jo pangulu orang na banyak dicakar aku anta ke sini anta ke situ itu lanaragu
Rosa Cruz está ahí. Iyo ay Tuhanku,
iyo sahabat, oh iyo din ang lahat. Satu iyo sahabat, kebanyakan iyo umat, mati masuk iyo sekat. Mulai balaki iyo nyobana, mantari iyo nyobuat. Mulo iyo nyogete, malah sampai iyo nyogadak. Oh dari lah sampai iyo nyogadak. Hati masuk dan sekarang, lar nyobana lah kemancari lar nyobuat. Iyo nyobadi, nalah sampai iyo nyobadak. Dari mulo iyo nyobadi, lah sampai iyo nyobadak. Mutia iyo kapalo, di kandang iyo nyobuat.
iyo denyo jomblo masih nanti marando iyo ay sampai le saat nangko onde layo kini bagi tunang malayo di patanan ni orang Minangkabau karena ado panala de mangato onde layo siayo de na jangan gitu bahagia de tanahku na janganan niola de tabali gitu na niola di patai hamko acara niola de sunatan atau bakuntungkan jadi hidup onde lai di malam yo de nyo kini dihibur yo dengan bahasa musamu supaya ne sakila de nyo anak-anak jangan hiola de taraso onde layo tentu kadihibur kandanan niyo tuan pangeran memang sumandoyo na disiko oh sabalum di bari de nyo kana baliau na amuh yo de pulang nyo Biolai antara de kanamu irama Minang sekarang nangko pasangan di hati yo di dalam dado Kota di bari liau marah
daerah Padang Panjang. No laki tak kuih jo bini. Anak sampai sudah mendengar silawai dulang.